Ado baurang salah rumah. Eh, panuah, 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 panuah. Alah tu dunia. Kama, kama jadi urang tu. Sapaneh gai feeling ku. Baa lai iduik mah. Wah, nak jadi jantan. Baniah lo nenek. Kok lah karajo lo, kok lah paniang. Apo nak jadi jantan tu? Urang tu nak bali ni. Dari tadi mano-mano urang tu. Urang jadi jantan tak ado kosong. Ya, kalau tak ado urang bali. Wah, tadi bali pulsa lai ko. Ini ko tasasak lo nak bapulsa-pulsa. Sakik kapalo dek babini ko manang. Ha, tu konter ah. Eh, sampai lah tu sekolah. Ya. Mau beli apa ya? Aduh, urang kiro mah. Bali pulsa lah. Aduh, apa sih? Lu yang batuk-batuk tu ada. Kalau kodrek nasi kok ada. Pulsa. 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 Pulsa bara udah. Pulsa bara yang paling mahal sekarang? Pulsa yang paling mahal sih kok 5.000. 5.000. Ah, awak 3.000 sajo lah. Untuk bini awak lah. Pek lah, sasak lah. Kau cara ini. Udah bali pulsa 3.000 tu mancari ribuik jo awak. Eh, bali pulsa, bali pulsa 5.000. Cuma nomor yang pakai isi tu dah. Itu nomor bini dia lah, minta. Itu nomor diisi kan? Samo lah jurang bali tu mah. Dan ka diisi kan nomor bini udah. Awak kan untuk kami. Eh, nak lagi nomor bini dia dah. Alah, itu nomor dia dah, dah. Udah maisi pulsa mancari keributan udah sebenarnya. Udah. Nomor udah apa nomor bini udah? Nomor dia lah, biar dia salin ke bini ko. Bisa salin mah. Ini katanya supaya dah ko. RT ko. Nak pakai orang ngerti je pakai. Iyo. Boleh lah. Baik lah. Apa nomor udah dah? 81. 81. 12 2. 12 2. 60 3. 60 3. Hah. Aku pendek nomor udah, aku tengok. Itu panah lah. 081. Ah, lah, bah. Ah, 12 2. Ah, kau lalu, bah. 60 3. Anak lah, kau. Lah, kau ulang lidah. Ha. 081 12 2 60 3. Itu nomor dia tu. Itu nomor dia tu. 081. Ha. 12 2. Ha, tu? 60 3. Eh, tulis mana ada juga ni, bang? Datang juga sepupu ni. Ni lombo dia. Ah, tidak, Bang. 08. Ah, 1 kan? Bang. Ah, kau? Ah, 12, eh. Ah, 2 kan? Ah, 60, eh. Ah, ciek, duo, tigo. 081 12 2 60, eh, ciek, duo, tigo. Eh, nah, pas sudah tu. Dari tadi lah, udah beda mah, ngerti, oh, karyawan baru di situ. Masuaklah, leh. Capek lah, bini awak takaja. Apa itu Messi? Udah pakai HP udah, ya, Bang? Belum, udah pakai HP awak, kan? Udah lah. Ah, tu ah. Udah. Ah, sudah lah. Apa panah? Udah, udah. Dekat dah, dekat dah. Nah. Lah, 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 masuak limo. Ado bunyi dia dah. Eh, sabana dah dia. Oh, cari mana tu dah? Alah, dah, alah. Jadi dah, nak neko. Ah, iyo. Nah, tu, baru salah leh. Dulu, cubo telepon ko iyo lo. Sabana ko kalau nak. Cubo, cubo. Mana? Nomor yang anda tuju sedang tidak aktif, Pak. Lai iduik kartu dah tu. Apa yang mati kira dah? Eh. Ya dah. Rugi lah ko. Eh, dah. Tu aku berapa? Dah lah, dah. Eh, biaso lah pulsa 3.000 tu. Lah pasti isi pulsa lah tadi tu. Pasti lah. Aman-aman, seman, resto, apa tak percaya. Ah, anak udah bali ni. Pakai resto ko lagi ado promo ah. Nak kembali paket udah tu ah, deh. Iyo, Mak. Banyak ada. Ah, mana kau udah beli ah? Ah, iko salah dah. Alah. Alah. Harum dia dah. Dah lah. Eh, dah. Kau ni telepon kau nak dia, kau bali rumah tu aku dah gua. Ah, masih dah. Sudah. Parfum dijual, tu merek aku di situ. Jadi tu lah untuk hadiah tu dijual di Euro rugi ni. Pambali nan ciek tadi. Panu, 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 ha. Eh, mudah-mudahan nak tu pelanggan nak aneh-aneh lagi, Bang. Bana. Ada apa, Bapak? Bapak? Pak? Pak. Pak. Ada apa ya? Mau beli apa, Bapak? Ini mau beli apa, Pak? Ini anak main kini, Pak. Anak main kini FF, Pak. Hah? FF. FF, Bapak, yang bisa telepon mah. Oh, HP, Pak. Ah, HP. Ah, itu HP. HP ya, Pak, ya? Ah, iyo doh, Pak. Kebetulan kami, eh, Pak. Nah, iyo doh, Pak. Sabar, apa sabar lah, Pak, Pak. Kok ado nan HP nan baru bana kalua, Pak. Ah, lagi promo lo, Pak. Yo. Yo. Bara, Pak? Eh, mahal, Pak. Ai, Pak, empat harga, Pak, kan? Oh, tigo. Iyo. Ko tigo HP ko? Merek e tigo, Pak. HP? HP ciek nyo. Bagus ciek, kan? Iyo, tapi Pak bali ciek je. Tu ciek nan lagi, ya. Tapi siko tigo, ah. Iyo, angku tigo, Pak. Deh, deh, itu, Pak. Apa jadi bali HP ndak? Iyo, iyo. Nah, coba cek HP-nyo dulu. Gue lupa kayak buka, Pak. Halo, kan? Halo, karyawan baru. Magang, Pak? Iyo, Pak. Oh, magang, Pak. Payah buka ya, Pak. Nah, Pak, kebetulan kami ni mangkresil, Pak. Lagi ado promo, Pak. Nah, tahu? Ya, Pak, ko dapek harga murah ya, Pak. Ah, iyo lah, Pak. Payah buka, Pak. Nah, ko Pak cek lah dulu HP ko, Pak. Eh, aman HP ko? Aman lah, Pak, eh. Cubo, cubo, Pak. Cubo lah kamera dulu lah. Ayo. Bako ado nampak ko? Iyo, itu namonyo. Rusak HP, Pak, tadi bawa awak ko. Itu doh, Pak. Itu kan namonyo kamera selfie, Pak. Ha. Selfie, selfie. Mang lah punyo kamera selfie gitu. Iyo, dah itu, Pak. Itu nan kekinian, baso kekinian anak urang tu kini namonyo tu selfie, Pak. Kamera depan, kamera depan, kamera depan. Oh, kamera depan. Iyo, Pak, dia tu selfie, selfie jadi sampai rumah awak. Jalan nyuci, Pak, dah tadi. Iyo, saya rapa lah, lai. Ha, awaknyo nampak je lah, ya. Ini bisa dirubah, Bapak, di. Ha, oh. Ah. Oh, iyo. Ah, tu. Oh, kok pergi ubah, ya, Pak? Ah. Ah, jadi, Bapak. Pak, ya, betul apa ya, Pak? Nah, Pak, jadi, Pak, berapa tu? Oh, oh. Atau boleh, boleh jadi, Bapak, kok? Ah, lai, lai. Eh, sabulan, Pak. Eh, mau bana ko, Pak. Ah, itulah ko promo, Bapak. Kalau kurang, Bapak. Kurang? Kurang-kurang lah. Eh, kurang tu. Terima kasih, Pak. Apa ni, iyo, siapa kasih? Bagus, bagus. PA, Pak, 200 sai. Bisa pakai apa, bayar, Pak? Ya, Pak, Pak. Pakai surat keterangan tak mampu. Hah? Aku surat keterangan tak mampu tu, eh. Ha. Kecek apak. Eh, kecek apak pai maurus biaya bantuan pendidikan ko. Ha, yo. Anak awak sekolah batang pakai biaya apo tu surat tak mampu. Eh, itulah, sekolah. Lain, Pak. Iko cerita, Pak, Pak, bali HP, Pak. Iyo, bali HP untuak anak awak sekolah, Pak. Apak deh. Anak gawat kecek oleh bapaknyo awak. Ah. Iyo, anak awak kan sekolah kini harus pakai HP. Jadi anak awak masuk pakai itu. Dia ndak mampu. Sana, oh. Eh, nan ado se lah, Pak, nan ado se lah, Pak. Kalau masuk sulit keterangan miskin apak ni. Tu. Eh, yo, mana-mana tadi? Ha, apak jadi Pak ni, Pak. Kan ni bapitih Pak tu. Pakai surat keterangan miskin apa tu? Wah. Betul, oh. Pak. Ah, lain lah, lain, Pak. Oke, kan? Lain, Pak. Sehat. Sehat, Pak. Alhamdulillah, Pak. Aduh, si urang ni. Mambali HP, surat keterangan tidak mampu. Kecil mami bantuan. Dah, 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 dah. Dah. Oh, dah, dah. Dah. Adil. Dah, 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 Bang. Ya, mau nak, Dil? Fire. Free Fire nak pintu tu. Tapi nak pintu di mall satu di Play Store. Eh, apo lo, tu kan burik main PUBG, cil PUBG. Jadi, main PUBG lah. Yo, wah, eh, PUBG main lai. PUBG itu mah pasti akan diagam. Eh, ado kabur. Ado, lo, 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 Free Fire tu, lo. Eh, Free Fire, Free Fire, Free Fire, Free Fire lah. Aneh-aneh sai lah, kerupuk. Mangapa cakap di game ni dah? Ha, tu. Yo, udah, ka bocil duo-duo sae. Eh, lah, mana lah? Mana, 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 mana lah? Ah, tu bah, ko nak jadi bali Demon Free Fire ko. Eh. Ha, tulis ID siko pulo. Iya. Dah, dah. Ah, ko, ko ni sing ko. Ko nan bara ko? Hah? Nan bara? Yang paling mahal dah. Oh, kecil tau tu nan paling mahal. Ah, tu lah masuk tu, Mak. Bukan lah, dah. Yo. Yo, tadi dah lah. Oh, lu baik lah lu. Dah. Ah, bocil ko gua. Dah, dah. Eh, udah, bocil kopi. Alah, bocil eh. Eh, mama tuak dah. Pak, HP apo jua, Pak? Pak, ni, Pak, HP rusak, Pak, jua, Pak, lo, Pak. Eh, rusak-rusak kau, Pak, saya suri sih lah, Pak, tu ya. Cuma kita sel ko kami nak tu nak manjua HP rusak dek, Pak, bro. Ha, tu kalau nak rusak, Pak, anam mo, eh, so. Kalau orang pun ayam dek, Pak. Tuih, tuih, tuih kecek, anak tu kecek-kecek, yo. Lain sabananyo seriusnyo lah, Pak. Ko HP baru kami bali, Pak. Serius, Pak, serius. Apa kan nelpon, kan? Yo. Ba bunyi-bunyi, Pak, lagi. Tuih, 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 kecek. Ha. Lain, lain, lain. Rusak HP, Pak, tu. Apak tingga di ma? Ha? Apak tingga di ma? Tu, ha. Duo bukik ni nah, lepak, lepak. Lalu apak lepak? Ha? Lepak, lepak. Weh, lepak. Amak gaek wak lai tingga di sinan, Pak. Lah jadi di sinan tu, Pak. Ai, nak tu sinyal tu, Pak. Tu mako awak payah nelpon amak gaek awak kadang sinan. Emang sinyal pun nak ado. Tahu lah, Pak, tu api nak tu bagi sinyal. Dulu, Pak, anu, deh. Baru kau macam tu, Pak, ibu. Dan tu, Pak, sinyal di rumah ni kuat. Deh, beri sinyal, benar, deh, deh. Memang sinyal rancak, Pak. Pak, sinyal tu Bapak ndak itu, Pak. Eh, Pak, apo manjalin Bapak di sinyal tu, tu? Eh, paniang lo awak deh, Pak. Ah, bako paniang, Pak, kai. Padahal lagu, eh, Pak tingga sapu je lagu nyo, Mak. Bah, manjalin awak deh, Pak, ni. Ah. Ah, dunia, Pak, Mak. Baca deh, Pak, wo. Ah, ni turun lah, nah. Bali nan DP beli, nan DP beli. Eh, kok bah, Pak, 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 sikit lah, Pak. Yo, tapi tak ada sinyal pagi kawan. Tak ada dah. Kok di kubur lah, tu lah, kulit kubur ni. Kok mau di kubur nak? Kalau kau cari apa, kau ni nak apa? Tapi kau ni cari apa? Ha? Tak tahu lah, lo. Eh, apa? Kau ni bang lah. Kau ni apa, eh? Ayo, cepat, cepat kan? Eh. Oh, itu apa? Ah, ambil, ambil lah, Pak, lah. Ndeh. Dia amuah manjua HP lah, ada sinyal lah, guys. Pak, yo, sakik lah. Eh, kok ado nan nengok, atau pambali nengok, lupa ni, lu ni. Eh, kok mandi ko yo, panik deh, kok konter deh. Ada kawan di sini, gunung. Namu ditumpuik saya deh, gunung. Eh, lah, utang pulsa lah. Dia pulsa-pulsa aja deh, udah. Kita terpancing, terpancing itu udah. Eh, tadi nak kena ambil, nak ambil. Nah, itulah. Udah aja lah buka konten ko lah. Ah, panuah-panuah lah. Isi, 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 isi.